PERL overview amadi PERL installation gi spoken tutorial sida taramna okchari. Tutorial sida aina nangbu puge PERL chawrakna yengba loinana PERL bu ubuntu-linux amadi Windows operating system da install tauba haibasida. Tutorial sigidamak nahakna internet samgadabani. Nangonda ubuntu-linux amadi Windows operating system laigadabani. Utna bagi oina aina ubuntu-linux 12.04 amadi Windows 7 operating system sizinagani. Ubuntu-linux installation gidamak nangi system da synaptic package manager install tawgadabani. Nangonda administrative rights laigadabani. Loinana nangna khangadabani. Ubuntu da terminal amadi synaptic package manager sizinaba. Khangdrabadi spoken tutorial website ta fangba Linux series yengbiyu. PERL language ta chawrakpa mityeng ama pirage nangonda. PERL se practical extraction and reporting language haibasigi ahoba singna semba wahai ni. Masi general purpose programming language amani. Masi ahanbada panaba mayek semdoknaba sagalakkibani. Hojik masi web development network programming GUI development na chingbada sizinai. Masi khangbada chammi amasung irai lai. Masida C natraga Java gi aruba data structure singumba yaude. Masi pattern matching gi oina fajana khangnai. Khwaidagi maru oina PERL se open source language ni. PERL se Ubuntu Linux 12.04 OS ta yauzaraga lak-i. Installation gidamak tawgadaba tangdangba thawong leite. Ubuntu 12.04 da yauba PERL version changyeng tawsi aikoi. Ctrl-Alt-T keyboard ta punna namduna terminal hanglo. Aduga iro PERL-V amadi enter namlo. Terminal da utliba asigumba output ama nangna fangani. Output sina hojik yauriba PERL version utli. Aigi oinadi masi PERL 5.14.2 ni. Ubuntu 12.04 da masagi oina yauzaba PERL package sing yengthoksi. Launcher bar da chatlo aduga dash home da namlo. Search bar da iro Synaptic Package Manager icon ugani. Maduda namlo. Authentication gidamak nangonda admin password hanglakani. Nangi admin password hapchillo aduga authenticate tanamlo. Kudakta Synaptic Package Manager na package list load tawrakani. Nangi internet amadi system speed ki matung inna masida matam khara changbayai. Load hack tawbaga quick filter da PERL namlo. Nangna package singi list ama ugani. PERL package amagi mamangda asangba machuna thanba checkbox na takpadi madu install tawre haibani. Amaromda star mark ka loinaba checkbox sing na takli madudi package sing do darkar oigani haina. Masigi singsina PERL script documentation semba amadi debug tawbada mating oigani. Yaudaba package sing nangna tungda PERL sizinnagadabagi fibam yenglaga install tawro. Hojik Windows operating system da PERL install tawbagi khongthang sing paikhatlasi. PERL gi tutorial sing se recording tawba matamda PERL version 5.14.2 Windows gi fanglammi. Hojik PERL version anauba ama fangle. Aina installation se utke anauba PERL version 5.16.3 sizinaduna. Tutorial singsida utliba PERL command singse anauba version dasu chapchana chanagani. Windows operating system da browser hanglo. Aduga address bar da utliba URL se iro. Nangbu PERL gi download page ta purakani. Nangi system gi darkar gi matung inna download version do khallo. Aigidi masi PERL 32-bit version oigani. PERL MSI file do nangi computer da apamba mafamda save tawro. Aigi machine da aina save tawre.
Nangna PERL MSI file download taukiba folder do hanglo aduga maduda double click tauro aduga pop-up window da run namlo setup wizard window da next namlo hanglakpada license agreement accept tauro aduga next namlo hojik custom setup window thoglakani window sina PERL gi install tauba feature sing loinamak list taurakani makhoi singdi PERL ppm utility windows da PERL module sing download amadi install taubada sijinnaba PERL module singi documentation taunaba documentation amadi PERL gi khudam sing default feature sing se loina thammu aduga next namlo environmental variable amadi file extension sing sem sanaba pop-up window ama thoglakani checkbox masida utliba singumna khotlaga thamlo next tanamlo aduga install masina PERL install tauba haurakani nangi internet speed ki matung inna masida matam khara changba yai masi loibaga display release note checkbox khotlanu aduga finish tanamlo masina windows ta PERL install tauba loire hojik installation si yabara yengsi start menu da chatlo aduga iro cmd command prompt hangnaba command prompt ta iro PERL space -v aduga enter namlo nangna install tauraba PERL version ugani karigumba masina version uttrabadi mathakta pikhiba installation gi khongthang singse amuka hallu hojik achamba hello PERL program ama pangthoksi masigi file se tutorial siga loinana player gi makhada code files link ta pire file se download tauraga sijinnabiro aina aigi system da file se users/mol directory da save taure adudi maduda chatlasi adudagi di iro PERL sample program.pl loinana enter namlo utlibak asumna command prompt ta hello PERL haina thoglakle aikhoi samlapna pallasi tutorial sida aikhoina tamkhre PERL da chaurakna yengba mityeng amadi ubuntu-linux 12.04 amadi windows 7 da PERL install tauba piriba link ta phangba video yenglo maside spoken tutorial project samlapna palli nangi bandwidth phatrabadi download tauraga yengba yare spoken tutorial project teamna spoken tutorial sing sijina duna workshop sing tawi online changyeng ngambada certificate sing pi akupa marol gidamak masida ibirak-u contact@spoken-tutorial.org spoken tutorial project si talk to a teacher project ki saruk amani masi national mission on education na ICT MHRD India government gi khuthangda mateng pi mission sigi ahenba warol masida fangbigani spoken-tutorial.org/nmeict-intro PERL gi tutorial se nungairamgani khalli ai Manipur dagi oken khairakpamni thupchillakpada saruk yabibagi thagatchari